Olusasazo ngqolwe ndaba eStudio 9 kukomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGauteng nazeziphambili. It takes only one day, even not one day, to register a business. So 21 days is enough. Igqiza labaphathiswa abakhokela amacandelo ohlukeneyo libambe inkomfa namajele endaba ePitoli ukunika umtyhi ngezicwangciso zikarhulumente uqubisana nengxaki yokutya okunetyhefu ezikroxweni. Kubhubhe indoda emva kokuchitha ixesha kumtyangambo ongcelele Orlando Soweto namhlanje nalapho beyokufumana ibhokisi entsha yombane. I-fullback yamabhokobhoko aphelele fasi uthi uza kwenza kangangoko ngegalelo lakhe ukufaka uxinzelelo kwiWales xa iqela lesizwe liza kube liqubisana neli qela kokwalo ePrincipality Stadium eCardiff ngokuhlwa ngomgqibelo. Botani Mzikantu namhlanje livunyiwe idinga siniphakela indaba ngolwimi lwenkobe singaphosanga maseko masinirhabulise kwibhekile yasemini nje. Igqiza labaphathiswa abakhokela amacandelo ohlukeneyo libambe inkomfa nabamajele endaba ePitoli ukunika umtyhi ngezicwangciso nangomsebenzi owenziwa ngurhulumente uqubisana nombhodamo wokugula nokutshabalala kwabantwana ngenxa yokutya okunetyhefu. Inhlanganisela yabaphathiswa banqubanise inhloko benika ingxelo ngabakwenzayo kwinhlekele ejamelene nelizwe yeziganeko eziliqela eziqhubayo zokugula nokutshabalala kwabantwana ngenxa yokutya okutyhefileyo. Umphathiswa wenkonzo zobulungisa uthi kukho amarhe athendi ngamagosa karhulumente ankone lurhwaphilizo kubhaliso lweziphaza ngongekho mthethweni uthi amagosa onyanzeliso mthetho mawenze umsebenzi wawo. Stories are also doing rounds on social media and other communication platforms about government officials who are allegedly involved in fraudulent and corrupt activities in the registration process of small business and spaza shop. The law enforcement agencies will clamp down heavily on extortionists who want to use this process to enrich themselves. Umphathiswa wezempilo uthi kuza kuthatha ixesha uqubisana neziganeko zokugula nokutshabalala kwabantwana ngenxa yokutya okutyhefileyo. We are still at the beginning. It is not envisaged that we will have been able to solve this problem in a short space of time. That's why the President announced that the death of any child who is 12 years or younger will become a notifiable condition. Abanini zivenkile mabenze okubalulekileyo babhalise ngokusemthethweni amashishini wabo ngokomyalelo kamongameli weli. It takes only one day, even not one day, to register a business. So 21 days is enough. Those that are qualified to run businesses will register their businesses. Those that are not qualified, as he says, the system will kick them. And this is not because we don't want other people to register their businesses. U-Abraham Sukwathi lengxaki inkulu makungajongwa kwiziphaza kuphela xa kuthiwa unozala walombhodamo nobhubhane yimichiza nesephansi kwemvavanyo kwilaboratories. Zityityimbisele umnwe izaphula mthetho. We expect each and everyone to cooperate and don't make it that it be necessary that law enforcement had to take an action. Of course, we will not hesitate to take action. Abaphathiswa bakwahlaba ikhwelo kubahlali basebenzisane namagosa omthetho bangawuthatheli ezandleni zabo umthetho. Bathi bayazazi ingxaki eziza nabemba ngaphandle abophula umthetho. Obebhala kwindaba ze-SABC ndingundimphiwe Gift Nongqotho ndiseGauteng. Osomashishini be-North Region Business Association kumantla eTheku babambe umngcelelo omkhulu kwamashu bathetha phandle ngokuchasene nabemi bangaphandle nabathi beba amashishini abo kwaye bathengisa izinto zokutya eziphelelwe lixesha ngoku siqhagamshelana nentatheli yethu Mlondi Rhadebe nongamehlo nendlebe zethu apho sikwamkele mthimkhulu sikwabulela nangexesha lakho bakhalela ntoni kanye abasomashishini.
osomashishini noma osomabhizinisi lapha kwaMashu bakhala kakhulu ngokuthi osomabhizinisi abavula ama-tuck shop abokufika yibona ababadalela inkinga ngokuthi bathatha umnotho wasemalokishini, njengoba sazi ukuthi osomabhizinisi bokufika banabo bayakwazi ukuthi badayise kulezi indawo zasemalokishini, kanti bakhala ngokuthi uma bedayisa labo somabhizinisi bazithola bona bengakwazi ukwenza inzuzo ngenxa yokuthi bona bathenga ezitolo lezi wonke umuntu athenga kuzona, bese kuthi osomabhizinisi bakufika kule ndawo bona bathenga endaweni ethize lapho ebethola khona ukuthi bakwazi ukuthi badayise impahla ngenani eliphansi. Kanti njengamanje njengoba ngisho ukuthi-ke bakhala kakhulu ngokuthi uhulumeni uyena oyekelela iy'ndawo zasemalokishini noma iy'ndawo lezi zabo abadayisa kuzona, ngoba uyena ovumela ukuthi abantu bokufika bakwazi ukuthi bafike lapha eNingizimu Afrika bakwazi ukuthi badayise, kodwa kube kuwukuthi bona emazweni abo angeke bona basuke lapha bayodayisa emazweni angaphandle. Mlondi, isuke laphi yonke le nyewe? Inkinga enkulu lapha evelayo ngoba ke uzokhumbula ukuthi sekube khona izingane ezibikwayo ukuthi zidla ukudla okusolakala ukuthi kunobuthi khona ezinsuku nje idlule endaweni yaseNtuzuma khona lapha kwi-Ink area kutholakale ukuthi kunabantu abadayiselwe amabhiskiti, omunye ethenga isiphuzo kulesi sitolo, nokube inkinga kakhulu ngoba balaliswe esibhedlela izinsuku ezimbili ngenxa yokuthi bekusolakala ukuthi kunobuthi ababudlile. Kodwa ke izakhamuzi zakhona lapha eNtuzuma zithe zaphoqa usomabhizinisi wokufika ukuthi akasivale isitolo sakhe kuze kube kuphuma imiphumela yawo, udokotela ezochaza ukuthi ke kwenzakalani ngokugula kwalabantu. Kanti abakhala ngakho kakhulu ukuthi ke nawo amaphoyisa azofanele asukume abambisane nabo, ikakhulukazi ekhaleni kwabo kulezi inkinga. Njengamanje sebefikile lapho bezilethe khona imemorandum yabo njengoba beqale ekseni ukumasha ezitaladeni zakhona lapha kwaMashu, bekhala ngakho ukuthi ke bacela uhulumeni ukuthi angenelele ekutheni ubavikele izinto ezenzakalayo kule ndawo. Kanti njengamanje kulindeleke ukuthi banikezele ezikhulwini zikamasipala ukuze umasipala weTheku ukwazi ukuthola ukuthi ke kubalekelela kanjani kulezi zikhala abakhala ngazo. Asibuyisele izitambu ngakuwe studio. Sibulele kakhulu ngexesha lakho Mlondi. Umkomishinala wamapolisa jikelele uNjengele Fani Masemula usijule ijacu ekusebenzisaneni namasebe ezobunhlola ukwenza luqilima uqoqo kwindawo egcinwa kuzo ukutya okuphelelweyo nokunotyhefu. Uthotho lwabantwana luhlukene umphefumulo nenyama emva kokutya izimuncumuncu ezithengwe kwizikroxo zasekuhlaleni. Ezeziganeko zixananazileyo kweli zikhokelele ekubeni iinkqubo zokhuseleko lokutya ingakumbi kwizibhaza zijongwe ngeliso lokhozi. Oku kulandela ingxelo kamongameli uCyril Ramaphosa ngoLwesihlanu nalapho akhankanye izicwangciso zokuqinisekisa ukuba zonke izibhaza zeli ziyagunyaziswa kwiintsuku ezingama-21. From our side, we are part of the national joints and we will be participating from the NAT joints, prof joints and district joints. We will be part of the law enforcement and will continue doing the work. And of course, we expect each and everyone to cooperate and don't make it that it be necessary that law enforcement had to take an action. Of course, we will not hesitate to take action if you don't cooperate. So there shouldn't be disruption. Those that are doing registrations, people should be allowed to do it. Those that don't qualify to do, of course, they will not be registered, I'm sure, by the relevant authorities, but we will continue being part of the operations and we will deal with whatever problem that comes our way. Ukanti ke baqininisile abakwantsasana ukuba baza kuqinisekisa kwiivenkile zokugcina nokugqithisa ukutya okuthengiswa ezivenkileni akuphumi ukutya okuphelelwe ixesha nokungakhuselekanga ukuze zingaqatseli ezi ziganeko zokutya okunetyhefu kweli. Osomashishini abathengisa ngongekho sesikweni kumasipala waseMnqume eMpuma Koloni batyityimbiselwe umnwe emva kweengxelo zezigulo zokutya okutyholwa ngokuba netyhefu nokuthe kwathabatha impilo zabantwana abangama-22 abasemagunyeni nabahlali baqoqe izibhaza zaseCuwa kuhlolwa ukuthobela kwazo imithetho.
Amagosa okumilisela umthetho emaxhaphethu elungiselela uqinisekisa ukuba zonke iivenkile ezingenazo impepha nezingathobeliyo umthetho wokuthengiswa kokutya ziyavalwa. Amagosa ajongene nococeko angene ivenkile nevenkile uqinisekisa ukuba zonke impahla ezithengiswayo ngaphakathi zisemgangathweni yaye zilandela umthetho. Zininzi izinto ezithengiswa kule ivenkile ezifumaniseke ukuba azikho semgangathweni zimbi ziphelelwe lixesha. Lo gama ezinye ivenkile bezingenawo amaxwebhu agunyazisa ukuba zisebenze kule ndawo. For how long now it's expired? 2 months. Le ivenkile kunyanzeleke ukuba ivalwe. I don't see any problem because I know that I'm not selling anything expire here at this shop. Kwenye ivenkile kude kungephi kule kuphinde kwafunyaniswa ukuba isebenza ngendlela engeyiyo nanjengoko inokutya okuphelelweyo lixesha. Nale ivenkile ayinawo amaphepha agunyazisa ukuba isebenze. I have to say sorry, but I'm delivering stuff here, but that this guy, one of his working here, is sick. He's in the hospital now. If you want proof, let's go to hospital. I can show you. Now the question is, why are you selling expired stuff? I'm sorry about that. I didn't see me. I'm deliver only. I was here. Ukuvalwa kwezipaza kubonakala kuhambela phambili, kodwa nangona kunjalo abantu abaninzi abaphangela kwezivenkile baluva nangakumbi ulamvila. Siza usokola because bebesinceda naxa mhlambi ushota ngento bakwazi ukuba uphinda ubuye uzobabhatala. Ngoku siza usokola asinayo enye indawo. Urhulumente uqinisekile ukuba uzawucoca zonke ivenkile ezisebenza ngokho semthethweni ezingathobeliyo umthetho. Sibatyityimbisela umnwe nawo nabani na oneshishini aliqhubayo ngaphandle kwemvume okanye amaphepha omthetho awafumana kumasipala. Inkqubo yokubhalisa kabutsha iivenkile zabemi bangaphandle zingaphelanga iintsuku ezingama-21 iyaqhuba emva nje kokuba umongameli welizwe loMzantsi Afrika uCyril Ramaphosa wathi wabhengeza oko. Ndinkululeko Nyembizo, weendaba ze-SABC eButterworth. Sinamkele kwakhona sikwabulisa nakwabo basandula ukungena usabukela indaba kwijelo SABC1 zisiza ngqo kukomkhulu le-SABC eRhawutini. Uyakwazi ke ukuzibukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube ngokuthi SABC indaba zesiXhosa. Siyacela ukuba xa ubukele ucofe ulike sukwabongoza kanjalo ukuba ukamcofa usubscribe wenze njalo. Masiphinde silume kwinqaku lethu eliphambili. Igqiza labaphathiswa abakhokela amacandelo ohlukeneyo libambe inkomfa nabamajele endaba ePitoli ukunika umtyhingi ezicwangciso nangomsebenzi owenziwa ngurhulumente uqubisana nombhodamo wokugula nokutshabalala kwabantwana ngenxa yokutya okunetyhefu. Kubhubhe indoda emva kokuchitha ixesha kumtyangampo omngcelele Orlando Communal Hall eSoweto namhlanje. Ngokwengxelo lendoda ayizange ithatha amayeza ayo kwaye yavuka ekuseni ukuze ijoyine imigca emide yokutshintsha iibhokisi zombane. U-Eskom ubongoze abahlali kuba bahlaziye iibhokisi zabo zombane phambi kwecawe. Ukuba kunjalo bayakujamelana nemiphumela emibi. Intatheli yethu Kelvin Dludla uza nale ngxelo. Asibingelele zakwethu, sibingelele nombukeli weindaba ze-SABC esekhaya. Namhlanje ke sila e-Orlando East ehholo lase-Orlando njengoba ke inkumbi zabantu iphume ngobuningi ukuze zizokwazi ke ukuthi ikwazi ukuguqulelwa lawo ma-meter boxes ukuze kube yilawo ke afunekayo. Baningi kakhulu ke abantu, ngasho nje ukuthi isibalo sabantu abala sicela ke enkulungwaneni ke kunomshophi umbukeli weindaba ze-SABC osewenzekile la. Kunembiko ethi ke sekushone umuntu la namhlanje obekade omunye walabo ke ababambe ulayini, kodwa ke ngizothula ke ubaba obekade ekhona kwenzeka lesigameko. Baba gatsheni asikubingelele sikwamukele endabeni zosuku nje. Sicela usichazele baba ukuthi kahle kahle kwenzekeni namhlanje. Ekuseni namhlanje ngithe ngilanda ufikile bekwabo 4 leso sikhathi wase wahlala eduze kwami, mina ngaphuma ngathi ngisala ngaphandle la. Bangibuya nangifikile Sowile wengubuso. Baba, ngokwazi kwakho njengoba kuumakhelwane wakho, ucabanga ukuthi mhlawumbe inkinga bekuyini? Kusokusho ukuthi umuntu odla umshanguze. Kusho ukuthi njengoba bekuphuthuma azange ukuthatha umshanguze. Siphuthuma la eholweni. Kwaba ukushona kwakhe. Kwaba ukushona kwakhe. Eshonela kulayini. Fikile.
kusapho inzima baba lento. Sibonga kakhulu ngokuphatha sakho baba. Nangumuntu omncane. Mbukelo wendaba ze-SABC lesike isigameko esibhlungu kakhulu esisizwa la eOrlando eSoweto ukuthi ke njengoba abantu ke betatazela bezama ngayo yonke indlela ukuthi ke babambe online abade mbukeli wendaba ze-SABC ukuze bakwazi ukushintshelwa ke izigubhu zogesi sekutholakale ukuthi ke kunomuntu ke oseshonile oshonele kuona uline ubamdlovu kuyasichazela ukuthi lo muntu ubezoba ingxenye yalabo abazocela ukuthi bashintshelwe izigubhu lezi ke ama prepaid meters kodwa ke akazange aze akwazi ke ukudla imishanguzo yakhe ngoba ube umuntu okukholakala ukuthi ke ngokuhluka babndlovu ube noshukela ke kushiwo ke ukuthi uwele khona la kwabizwa abosizo lokuqala abafike esethulile. Igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni ze-SABC ngibika ngise-Orlando eSoweto. Ngoku masicaphula amagqabantshintshi ezithe zaqaqamba ngaphaya kwemidayeli siziqale eMali. Ulawulo lomkhosi olwaziwa ngejunta eMali luyigxothile inkulumbuso yeli lizwe kwiintsukwana nje emva kokugxeka urhulumente lomkhosi owangena ngendlova ijiki. Oza kungena ezihlangwini zakhe uza kuseka urhulumente wentsebenziswano nomongameli obambeleyo nolala ngengwenye norhulumente womkhosi owangena ngobhukuqo. Kwaqu kwilizwe lomkhenkce Iceland kolwamarhanuka ugqabhuko dubulo lwentaba mlilo kude kufuphi nesixeko selilizwe lushiye umsi nodaka olutshisayo nolutshabalalisa kwanto ephambi kwalo amaqondo obushushu aphokophele entungo. Qakata qelele eMexico kuqatshelwa unyaka we-114 lomzabalazo wenkululeko yeli lizwe ngokuthambaza esixekweni bekwabhiyozela ukudlala inxaxheba yabasetyhini kumkhosi wezokhuselo weli lizwe. Es un papel muy importante en el que ahora uthi kulo mnyadala amanina abonakalisa ngezakhono zawo zomkhosi kwilizwe elinomongameli wasetyhini novule ingcango emkhosini obukade usamkela amadoda kuphela. solamente antes pensaban xa siqwela ingqokoqo ibhanana encanyathiselwe ngeselo tape nebizwa ngeqhula ithengiswe ngenywenka e-6.2 million yeedola zasemelika kwintengiso yasesidlangalaleni eSotheby. Qongqololo. Ummandla wamaMpondo ukhe wangundaba mlonyeni ngeziganeko zolwaphulo-mthetho nobundlobongela ingakumbi umkhwa wokuphathwa gadalala kwabasetyhini nokusetyenziswa ngokugqithisileyo kotywala neziyobisi ezilalini. Iziko lemiboniso bhanyabhanya iPush Films liququzelela umdlalo weqonga wokuvundlisa uluntu ngalomba kusetyenziswa umdlalo weqonga. Ngoku kumagumbetho sasazo samkela umfundisi uPhumla Mbimbi ongumseki nomlawuli wePush Films. Siyakwamkela sisiPush. Siyabulela. Ithini intsusa mabandla yalo mdlalo weqonga? Ukubona ngosuku oluthile umntana oyintombi elele endleleni esele utywala enxilile. Kulapho ke saqonda ukuthi enyanisweni sisisizwe saseMzantsi Afrika sinomcelamngeni ngoba lo mntana uyi-1 umele abantwana abaninzi, not only abantwana abaninzi but umele nabantu abadala ngoba esi sizwe sinomcelamngeni wokusetyenziswa kweziyobisi nokusetyenziswa kotywala ngendlela engapha komlinganiselo. SisiPush, ngaba ngobani abathathe inxaxheba ekusekweni kweli phulo? iPush Films isebenzisene abantu noxa ndingumbhali walo mdlalo kodwa sinabantu abake bangena as advisors escript abafana noMathamsanqa Mngoma, umnumzana uDr Themnkosi Hena owaziwa ngelikaPhekesa kwityala lamawele. Sincedisiwe ke nangu-Eastern Cape Arts and Culture ngokuthi afake ingxowamali ngoba kudala sifuna ukuyizisa le program ebantwini but ibidinga imali. So u-Eastern Culture ungenile ke wasinika ingxowamali ukuze siwuthathe lo mdlalo. Okwesibini sincediswe kakhulu yiGarden Lodge eTabankulu
ukuthi nayo ivula amasango kube zi-rehearsal kusetyenzelwe kuyo. Ngenxa yexesha sisiphush sizawuthi xha kuloo ndawo. Uhlanga lopha ngokuphindwa nto zakuthi sithi xha kuloo ndawo kanti siyabuya kwakhona ngentsimbi yesi-7 ngokuhlwa. Hlangabezana oogxa bethu ngecala emva kwentsimbi yesi-5 beniphakela iindaba ngolwimi lweSiswati de kube lilixa elizayo kamnandi.